Puila no Kubui Langma TV o lamsogo. Khapangni takhuk tei bukhuk song lai thangjak miyani salo norok nugwi mankha na je tini o kamini mung hwnkhe Belbari Radha Rajpara hinwi je norok nugwi mankha na je mampli koi din swkang je miyani salo chwrai khoroksa 10 bosorni chwrai sugo puskini o twi tukuna thanglai dol baksa khe dol baya khe thanglaimani tini bo kwthang phirokliya. Twio se bini langma choi thangna nangsio. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe chwng tabuk o jagao no phaijak thik bongni nogo. Je nokhlao chwng bachajak bongni nokni borok bai kok thaisa thaini sawi nailainai je tei o je patimani no bahai bahai khe wngkha teibo chwng swrai swrai khailainai. Phadi hinkhe ang cameraman no koinai yang phainani bagwi chwng oro chwng nugwi mankha bwrwichwk borok tongo. Borok bai chwng thaisa thaini kok sawi kaham khe teibo o detail no nailainai. Acha yong sagoro di je Rosni, Rosni hinwi chwng mungwi je bo sai manglak khana. Je Rosmi hinwi je mung khanai tongmani koi dino je pukhir o twi tukunani thangwi thwio hinwi mani abo tamo boma hai khe thwima khlai kha kisa sago di. Abo thwimani hwnkhe borok dol kaisa tukulaikha, tukulaimani tukulaikha khe achomsa borok yak kepla laikha. Tei bini dolni borok bo saimaliya, tukukhe tukui tongnai pipa lagwi hinwi khel khaijakliya. Ulo khe naisik naimani bono nukliya. Hwnkhe biyang bo thangkha, biyang bo hai phano bo kirida kirijak kha, lablajijak kha. O bini dolni chwrai bo phatsa da nogo phai sapailiya wngkha. Ang bo nogo kwrwiya, tino saimaya bui para thangjak. Ulo nogo phai sapai khe bini jesong thangwi naitugwi kha. Naitugwimani pore yakung bai naitugma se naitugwi. Yakung thang thang bini je twi bisingo habwi yakung sotai nai chwraini kwrang kwthwi twi twi phaikha bukhugo. O mane twi pipila bo twi sakao ya da? Je twi bisingo no je bono o kahai de naituklai tongphuru. Naituklai tongphuru bini je yakung thutai rikha hwnkhe bo borok da wngkha hinwi habwi naiwi khotai thumani borokno bukung bisingo hapjak, bukung rogo thwi phaijak bini. Aboni pore khe manwi bono oro Kherapang hospital o twlangwi thangkha, twlangwi thangwi orono bono langma paijak hinwi sakha. Hai bono buma ba bwkha tikiya. GB o twlang thangkha, GB thangwi bo kwthwi hinwi sakha, ga dino kwthwi ma muliya postmortem khaina nangnai hinwi miya khe tubui postmortem khaijak tubui miya daham khaikha bini. Bo class 5 o pori tongo, bini bumung Rosni. Ani angsuk no bo. Bo class 5 o pori tongo ta na? Emni bo thwiya sini swkang rok hwnkhe bo ma hai chwrai tongmani? Bo thwiya sini swkang onek chwrai kaham thanda se bo. Chini nok gana gana mangsa bo thangwi guri thwngwi tongo yo. Tabuk bono haino mokolo nukjak bo himwi tongmani, thangwi tongmani. Bwkha khakamba bo ya omo hai chwrai ano angsuk khibi kwlang thangmani bagwi belai no kha khamjak. Bahai khe tongnai abo. Aswk. Nini mung tamo? Ani bumung hwnkhe Mongosori Debbarma. O kamini mung? Radha Daspara. Bo bisi kwlai? Berbari. Constitution? Tansuk kabu ang bo sasuk maya. Nong borok bo jaga? Yang Belbari no. Belbari borok na? Adi hwnkhe yang tei kaisa thanglaini omo chakrajak na. Acha, yong yang naisik godi. Nwng ai thango di hwnkhe yong. Sagodi. Oh, borok. Ha? Oh, bono tubu di hinkhe. Chwng tei sawi mankha khapangni takhuk tei bukhuk song, o je Rosni no, adini no, adini salo je naituk lai phuru bono ligo. Bo to twi o hapjak thwi je aro no bini dom thangkha hinwi chwng sai mankha. Hinkhe bono a naituk lai tong phuru je bini yathego khuwi rwmani je Rosni ni mang no ma tangmani i a bekti bai se teibo kaham khe swrai swrai khe sawi malainai je adini salo bono je naitugwi tongphuru bini sago je bini yathego usta khuwi rwmani ya borok tabuk thik o jaga no chwng teibo swrai swrai khelainai. Phadi hinkhe khapangni jaga tei bukhuk aboni bono swngya sini swkang chwng oro je bai song tongo. Chwng tei bo bai bo chwng thaisa thaini kok sawi nailainai je bini tamo kwlai. Acha bai nini khe je o thwinai no nwng tamo kwlai? Bo ang ani bini moi koto ang. Bini moi koto. Hwnkhe je o twi o kwlwgwi tongphuru nwng tira tong je a dino? Ang kwrwi, ang khobor manwi phaikha ta, ang GB o nasingwi tongwi kha bono. O nwng mane a dino je patimani dino nwng nogo kwrwi hai da? Ang Agartala si tongwi ma ba, aro tongtwtwi khwna khe ang bibi thangsoka. Bono nasingwi tongwi kha ta. Sogwi khe ang oro check khailaikha. Akulaikha ang iko thwikha hinwi saklaijak kha ta. A dino no je thwikha hinwi saklaijak kha. Emne bono bo sakham nogo twlangmani? GB sakham nogo twlangmani. Hwnkhe to chwng to khwnai mankha je nokni khuktwino, je guardian khuktwino, puila phuru to Kherengbar hospital o se thwikha hinwi sai kwlango. Hwnkhe tamni bagwino, tamni bagwi je bono taisa GB sakham nogo twlangnani no? Chwng bono mwthangna muchungma bai, kha tongma bai twlang thanglaikha tei ko. Mane o jaga wngya ba, o jaga da thangwi no hai tei ko. Mwthangna muchungma bagwi chwng obo hai tei ko. Hwnkhe bai bo age je thwiya sin swkang bo to class 5 o porwi tongo hinwi sa. Bo age rogo bomo hai khe tongmani je abo thwiya sin swkang pura bo puskini rogo tukui ja tonglaimani dol khe daily no. Tukuya bo, tukuna rwngya, sob somoi no nogo bathroom o tukuo ta. Sob somoi no je bathroom o tukuo, hwnkhe a dino khe bo tukuimani bisingtwi bo twiyo kwlwgwi mo hai gothona wngnani nangkha hai da. Somoyo waisa wuisu thangkhwna ang to sai nuhuya ba, hinkhe para o tongnai chwrai rok ba pukhiri hamjakma ba kisa ongkhorwi rok tukui naikhwna. Obo hai khe iko bo tini amo hai wngkha ta. Nwng bini tamo kwlai swngkha mo? Bini moi kotor. Asol nokni. Nini kami khe? Belbari. Oro Belbari o ta ani para. Belbari o na. Hwnkhe je nwng oboni twi lukurokno tamo kok kwcharna, kwcharmung tongnai? Ang lukurokno sao, bwsarokno tukunarok, pukhurrogo da thang, biyang thang naikolnani sao ta. Tabuk ani bwsa bwle ani mwnaini bwsa hwnkhe ba, ani bwsa jate wngya twi norok jotono lukurok naikani khaidi jani je bwsarokno. Mane kisa nukya kheno biyang thang, biyang him naikol baidi, obo hai sao ang lukurokno ta. Omo songno na? Ai, ani samung songno. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Paithago chini bai belai kheno nangkukmani kok sai khna rwkha. Tini o nukhungo se je mo hai wngkha wngkha, tai oino nukhungo omo hai rok ta wngthung hinwi tini chini bai belai kheno nangkukmani kokno, kok bwchwlwi kokno sai khna rwkha. Khapangni takhuk tei bukhuk song je ang sanani muchungo je chini baini kokni mote, chini je hasteni Tiprasa je chwrai tabuk bortoman 5-6 bosor chwrai tongnairok, je guardian hwnjaknai je chwraini guardian rok no kisa jeska phano je chwrai rokno husiar khe tongdi, ta nokhor di nokni ba nokni nokhor phano khel khaiwi tongdi. Tini o jaga se je bongni nukhungo se je omo hai birman wngkha, tai ku onyo jaga rogo omo hai rok ta wngthung hinwi chini bai o kokno sai khna rwkha. Hwnkhe chwng a dino je chwrai naituk lai phuru twi bisingo chini yang ani thik yagra phaising bachajak chini kaka, bono mano hinwi sao. Acha kaka, yang phaigo di. Nwng khe bahai khe aphuru nukha sago di. Ang ba tam sana tong, twi bising hapkha hwnkhe yathek bai yang yang pakugwi naikha hwnkhe chorop sa manjak kha twi kuthugo, omswk twi thugo. Kuthungma? Nini kopal jora twi thukmani? Hwnkha hwnkhe ang yathek hai khe thangkha hwnkhe chorop sa nangwi rwkha hwnkhe tisai nai ba ani jeni mokhang se nukhio hwnkhe ang ma kapkha o jaga no. Hakhe tisai tisai tiphai oro khai naimani pwran da totong kwrwi kha naimani, oh ang uansuk paikha pwran kwrwi kha hinwi ang uansugwi tang tobo buma rok sakha, tho doctor o twlang laina pala ma khailai sinai tang phainai. O je twiyo hapharo khe nwng saichung da je na ani bwsarok bo tongo. Mangnwi borok bo ayang side o naituk tonglai kha. Koijana rok no apharo twiyo twiyo? Tin jona naituk si nok kaisa no. Nok kaisa no naituk. Aphuru kebo kwrwi. Obo hai ta. Hwnkhe tongo rajo no yang nang ni borok rok tongma tongma borok twiyo hai ba ta. Mane biyang biyang naituk lai di hwnkhe ang bo sakha hadi hadi okhlai di jotono. Hwnkhe aswk okhiya sini no chwng mani paikha. O norok mane aswk kaham khe naitukna nangliya. Nangliya. Ang yang ta bubra o tuku khana somma hwnkhe naijak khai bo ang naituk kha tang bo. Hwnkhe phat cha mani rwkha yathek bai naimani. Twi bisingo no hapjak. Bisingo hapjak hai khe mwthaljak ta. Hwnkhe tei kaisa kaka chwng to bwrwichwk bura rok khugo khanai bo mano je borok muisu twi rogo thwikha. Hwnkhe twi o sa pasai tong bo je peplawi ta. Hwnkhe bo to je norok samani mote hwnkhe twi o hapjak. Abo twima nwng sugwi bo omo hwnkhe tola kwlwk kha hinwi ma sugo ang, ma uansukha ta. Je omo hwnkhe twi o habwi je bono kwthwi ma mani twi o hapjak. Bo judi taisa judi lair kha hwnkhe bo kuphung chakhamu. Kuphung chakhamu na? Kuphung chakhamu. O thwinai khe nini tamo? Ani je kwlaio, ani nokni. Emne bini je o bongni achai songkhe koi jona je Rosni? O, borok tin jona, chwla masa, chwla jotoni kusu, hwnkhe abo hwnkhe kwchar thwinai hwnkhe. Hwnkhe okra tongo masa, je okra ta. Bini boyos hwnkhe bwswk rok wngna o je thwinai? 11 bosor rok kakha na ta. 11 bosor. Nini mung? Ani bumung khe Romen Debbarma. Ha? Romen. Romen Debbarma. Nwng o jagani nwng na? Ang iko ani nogo. Hwnkhe je o thwimani je o leak o chwngno twi da mano tabuk? Iko abo norok nai phaima jaga no. Mano, ta maya na. Hwnkhe hingkhe kisa. Phaidi hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong chwng o je bo thwimani je pukhir o bo je twi tukwi thwio, a jaga chwng thangwi nailainai. Cameraman no koinai phaidi. Video o ta khaidi. Yang twi thango. Ang ya tike baklai thangwi. Oro oro naituk kha hwnkhe maya hwnkhe, u yang thangkha hwnkhe chorop sa manwi rwkha hwnkhe ani bwsarok u yang naituk tongo. Je kina kina naituk kha. U yang naituk laikha ta. Hwnkhe borok camera o naisidi. Naisidi. Obo hai khe. Mane biya bo side o man? U side o mano ang. Twi kwcharo? Aswk kwcharo ya mane u side o ta tob thugo obo. Chwng se sak sokya na le. O je o twi o aswk da thuk na? Thugo. Non ta pha ang habri phwrwng mano. Nwng bisas kwrwi khe. Hamna to nangya, chwng bo khapangni takhuk tei bukhuksong norok nukha na, obo pura twi kuthuk. Je nugwi tongo, je twi nugo baino sawi mano. Obo twi kwcharo mar kheno chini sak se lainani chance tongo, hinwi chwng sawi mano. Ayang o khe tei khe achukya. Aswk khe twi kuthuk. Hwnkhe borok sawi se manwi tongo je twi kuthuk o jaga tuku khe kwlwngnai hinwi. Hwnkhe borokni bwkha o je thwinai rokni kok, je o thwinai. Je Rosni ni bwkha o omo hai rok uansukmung rok aphuru borok. Chwrai rok borok omtwi rok bai tongnai, borok dol kaisa tin jona hoite tukulai khena. Hwnkhe bongno ang oro tugui tongma nukya, hwnkhe mangnai o supply tugui tongma simi nugo. Hwnkhe ani o je thwinai nukha ang nukya. Hwnkhe norok khe aphuru mana rok khai manliya da? Nusu nukliya. Ang oro, oro kwrwi, oro kwrwi nukya bongno ang. Ang mangnai tongo, bebakno ani jeno kwlai hisabo borok oro tukulai tongo borok chwrai mangnai. Hwnkhe obo khe kwrwi khe ta o somoio. Bo kwlwk tongkha na o somoio. Kebo sai manai kwrwi. Ang tukui musui nogo thwi tongkha ta. Hwnkhe salaikha, o chwraini sai rikha, uyang doga berapjak la swngo, tabuk tei phaimani jaga tei. Bo chwrai sa? O, tamo ani pini bwsajwk ta. Mane o je bo pini bwsajwkni busuk kwlai abo. Bong dol kaisa tukulai. No, dol kaisa tukulai bo ta. A borok no sai kha ta. O borok khe doga phiyokjak ba, kisisa phiyogwi naharwi sa hwnkha ani bwsano tei masa nogo tongnai no. Hwnkhe ahai ahai kwlaikha, rosini oro kwlwk tongkha phu hinwi sao. Hwnkhe ang phat phat burma bachai danga boroi. Yang thike baklai thangkha ta. Oro naitugma maya hwnkhe oro chorop sa manwi rikha ang yathek bai. Omo hai ta. Aswk no hai obo. Aswk no. Ang pore khe ang ukuro twlangwi mokol laikha. Dol dol phailai oro no. Bo jaga. Oro. Oro ta. Oro. Bo jaga bo? O jaga norok bera laikha. Bokhorok, bokhok sebwi okoi oro naimani twi se okoi ya bukung twi simi kisa phena phena phaio. Bukung twi simi phena phena phaikha ta. Yang twi kabui. Omo hai wngkha ta. Actually, o je norok gothona khanamani je twi o kwlwk kha hinwi khanamani hinkhe koita rok wngkha abo? Kwraino, 12ta tam rok kha o somoio. Diboni 12ta na horni? Salni. Salni 12ta. Tabuk o time rogo nung na ble? Ta koita kha ba? Tabuk 12ta. Amsuk time o. O time o? Tabuk mane omsuk wngkha borok twi tukulai tongkha. Oro masa nukya bongno ang. Bongni dol supply o tugui tongo. Bongno oro masa ba nukya. O somoi bo chwrai risk tongkha ta. Ani mokolo bo o time o khe kwlwgwi tongkha ta. Kwlwgwi tongkha na, he mansuk ta ang. Ang ma babi kha ta. Oh, tai mangnwi se tongo hwnkhe bo kwrwi. Ao, olo khe o chwrai masa bwkhak tongthaiya, borok bo sakha na ano, ani nwng borok no sakha na. Hwnkhe ang bo rokoi tongma burma bachai ya bakhlai nai, naituk kha manjak kha, oro kheno mankha ang. He aswkno, hwnkhe oro tubui nai ang mokol twi rok sepkha, bokhorok tabuk naikha wngliya. Pran thang tongkha, ang uansuk kha ani ontoro ta, thik abo. Nwng aphuru no sai mankha? Ang oro tisai tubui oro mokolwi berai nai kheno, bo thwikha, hinwi jokha ang. Thep thwikha tang ko, ang thik o jaga o na? Oro, oro. Oro. Aswk nani kok. Phadi, khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini o puskini o twi tukuwi tini chwrai kwthar. Matro no 10 bosor siko, 10 bosor se kasukya kopo, bini ama je samani. 9 mas, 9 bosor, 8 mas na 9 mas hinwi chwng sai mankha. Aswkni chwrai tini o puskini o no bini langma cholangkha. Bo kunu sawi se malangya kho. Thik tini o jaga puskini tongma yang bo tei kaisa leak tongo. Puskini. Thik o jaga no. O jaga puskini tei kaisa hwnkhe o jaga khe borok twi tukulaimani jaga. Omo twi sak sokya hinwi chwng khwnai mankha je bini je ni khuktwi no. O jaga no bo tini langma chonani nangkha. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song ang tei bisi kok saliya. Puilani simi paithak jora norok chini je video no nai tongma bagwi paiphlaiya, paiphlaiya hambai. Ang ground report o phaijak Jujal Debbarma kubui langma TV ni wngwi. Jotono no haino hai hambai.